Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni October ni 9 ahcun ralhrang pawl in ziang vekin harsatnak an tuar thei timi thu kan ngaitlang sal ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le commentnak thawn tha in rak pe cio hrih dingin kan lo sawm. Liamcia kum 3 sung Myanmar ralhrang pawl cu san thuanthu khal ih an ton dah lomi zatlaknak an tong ih an thazaang khal a derdai zet. An hrangah tundinsalnak ding zin a mal zet. An thuneihnak hngetkhoh sinsin ih kilhimnak lam khalah thazaang neih hmuah suahsal ṭul dinhmun an si. Ralhrang uknak duh lotu hriamkai dothlengnak tuahtu pawl thazaang an cak sinsin zo nain ralhrang pawl cu ṭhenṭhek aw thluh lo fangfang in an um hrih. Ralhrang pawl damkhawsuaknak dingah ziangmi pawl in harsatnak a pe thei? Ziangmi thil in ralhrang pawl hmunkhat ah a funkhawmter? A dik bikmi sannak a um lo nain a thupi zetmi thil pakhat cu ralhrang uknak kum 70 sungih an sawmdawlmi thupek vek cekci ih thlunawknak hi a si. Pawlkom sungah rinsantlak zet ih an umnak san cu pakhat le pakhat karlak ih upat ṭihzah awknak le paisa lak luhnak thuhla pawl ruangah a si. Ralhrang pawl ih khuaruahnak cu nikhat hnu nikhat siatlam a pan vivo. Ralhrang pawl ih bulpak hlawknak dingih an sumdawnnak pawl cu thlengawknak phunphun an tong. Officer pawl ih bulpak covo pawl cu Central ih kilhimmi a si ruangah ngah a har zet. Rampi ralkap ih pumpek awknak khal mi ih upat hlawh dingih pumpek awknak ding ṭuanvo ah a cang vivo. Curuangah General cin ralbawi pawl cu an ralkap ukpi pawl rinsantlak zet ih an um theinak dingah dan phunphun an tuah. Hmuhdan bang aw lo ruangih ṭhenṭhek awknak a suak lonak dingah officer pawl cu ṭuanvo phunphun pe in hmun dangdang ah an ret ih rinsantlak lo pawl hmuahhmuah cu nasa takin an hrem. Asinain anmah ralhrang pawl lungrualnak hrang an zuam tuk ruangah do awknak lamah thazaang an derdai. Tu ahcun ralhrang sung lala a thupte do awknak pawl hnakin ralram ih ral an sun cu ralhrang institution hrangah a thupi zetmi hringhronak ah a cang sawn. A liamcia thla pawl ah ralhrang officer pawl cu ral do nawn loin dothlengnak tuahtu pawl hnenih a paw an tam vivo ih ralhrang ralkap sinak in tlansuak ih dothlengnak tuahtu pawl hnen lam ih kop khal tuihni tiang an um rero lai. Hi vek ih an apawknak san hi dothlengnak tuahtu pawl in bomnak pe dingih thutiamnak an neih ruangah a si. Dothlengnak tuahtu pawl hnenih a paw an tam vivo nain ralhrang pawl thawn ṭhenṭhek awk theinak dingah a ṭha tawk hrih lo. Ralhrang pawl cu an dingsuak thei lai ih a thim zetmi zalam tluan ah ṭhawn aw vivo phah in rampi pakhat dinhmun ihsin ram fate ah a cang. Ralhrang pawl cu mipi pawl parah thahrum hmangin le hmunkip in an kilhimnak ihsin ramkhel thu le sumdawnnak level an kilhimnak khal a rei zet zo. Ralhrang pawl cun ramkhel thu ih an zuampi pawl, sunglam ihsin anmah dokalhtu pawl le thatho zetmi mipi pawl cu an hrem ringring. Thahrum hmangin nehnak kan co ding ti ruahsannak thawn ralhrang pawl cu rampi thuneihnak dik lo zetin an la. Ralhrang pawl cu ralkap ngaingai vekin nungmi ralkap an si lo. Myanmar ralkap pawl cu ram sung ihsin hriamhrei hmang te u sanpai ram pakhat a si. Ralhrang pawl cu 1962 ihsin 1988 tiang thuneihnak ri a General Ne Win in Nyishin Preterite system ih a rak kaihhruaimi a si. Cumi system cu a tam sawn tuihni tiang a keel a awh lai. Commander cin ralhrang ralbawi pawl cu hmunram tawkfang ahcun thu an nei thei a bang nain thuneitu ngaingai cu an hotu bik Min Aung Hlaing thotho a si. Cumi system sungah zo vek khal in a thuneihnak an ngiar ngam lo. Ralhrang hotu sang Soe Win in ralhrang ṭanpitu pawl ih dilnak vekin ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing cu a ngiar ngam lo. Ralhrang pawl cun an thuneihnak a hngetkhoh theinak dingah le an sumdawnnak pawl a tlaksiat lonak dingah dik lo zet ih an lakmi rampi thuneihnak cu an hmang. Ralhrang pawl cun kiangkap hngauhsan lo ih an dinsuak theinak dingah sumdawnnak tinkim an tuah. Mipi ziangtlukin vansang hmanseh, mipi thitha an zuk thotho. An thil tuahmi pawl a dik a si ti an langternak ah ralhrang pawl cu rampi kilhimtu kan si an ti aw ih an ṭuanvo tum bik cu ramhri miphun hmuahhmuah lungrualnak ding, rampi thuneihnak a hngetkhoh sinsin theinak ding le rampi ṭhenṭhek lo ding hrangah tiin an sim. Kawl miphun le Buddhist biaknak kilhimtu pawl kan si, tiin khal an sim. Officer tam sawn in an ṭuanvo relmi pawl cu institution ih khihhmuhmi a si, tiin an zum nawn lo. An khuaruahnak pawl cu 2021 ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnu ihsin a vaivuan thluh. Mipi zate lungrualnak cu sankhat hnu sankhat a sang bik dinhmun ah thleng hmanseh, ralhrang dokalhnak lam sawn ah a ṭhangso. Kawl mipi kan kilhim titu pawlkom cun tualsung mipi umnak inn 11,636 cu mei an urkangsak. Kawl pawl umnak a ngia hmunram lam khalah rapthlak takin an cangvai. Crony phungki pawl an suah rero ruangah Buddhist biaknak kan kilhim a si an timi cu tawkfang hrawng dik hrih hmanseh, phungki tlawng pawl cu vanzam thawn nasa takin an do ih phungki pakhat khal an that. Cule phungki le tilashin pawl karlak ih remawk lonak a sosan vivo ruangah an thusimmi cu thuphan ah a cang. Khuaruahnak le hmuitinmi pawl cu a tase tuk zo. Asinain cumi cu ralhrang pawl ih institution dinsuahnak hrangah tawkfang hrawng lawng a thupi. Cumi hnakih thupi sawnmi cu dinsuah dan hrampi le sumdawnnak a si. Ralhrang tam sawn cu ral do duh ruangah si loin, sinak duh ruangah le sumdawnnak remcaan ding beisei ih ralkap lut an si. Santhuanthu ih kan hmuh zo vekin ralhrang pawl cu cumi hmuitinmi pahnih cangsuak dingin Kawl pawl lawng siannak an pekmi pawlkom malte sungih pawlkom pakhat a si. Atu ih ralhrang lut pawl hrangah cuvek dinhmun ṭha an cobet thei nawn lo. Ralhrang ṭhenkhat cu an sungkawza kilhimnak dingah an sinak pawl an hmang. An mitheih le an unau pawl duh lo cing khalin ralhrang lut dingih kaih thei dinhmun ihsin an run ih mizaran ih ngah nawn lo thil ṭha phunphun ngah ding khalin an bawm aw ton. Asinain ralhrang thawn pehtlaih awknak nei hmuahhmuah cu mualphoternak, mikip ih hnonmi le taksa dan zawng tiang ih hremnak phunphun an tong. Thuneihnak cu Central ihsin kilhim duh ruangah Min Aung Hlaing cun sumdawnnak hlawknak pawl ngah theinak sumdawnnak network thar a din sal. Ne Win in a din ih 1992 ihsin 2012 tiang thuneihnak ri a Than Shwe ih kilhim vivomi network sungah hmunkip ih um ralbawi pawl cun an ukmi hmunram lam ih sumdawnnak hmuahhmuah ihsin an lennak hrang an haisuak ṭheh. Cumi hnaṭuan pawl cu thil mankhung laihsuaknak pawl le leiram thuhla pawl a si. Ralhrang sinak sang pekmi cu thudik zawng ih feh si loin sumdawnnak hmuahhmuah mai duhdan vekin tuah dingih siannak pek vek a si. Min Aung Hlaing in amah le a kianghnai sungkawza pawl ih sumdawnnak pawl cu Central ihsin a kaih thluh theinak dingah a zuam rero ih cumi system cu a thar thawhsal ciamco. A tumtahmi hlawhtlinnak dingah Lieutenant cin ralbawi pahnih telin a mal bik Commander 15 pawl cu an sumdawnnak thawn pehpar in an kai ih amah rori ih siannak pekmi a si lo ahcun ziangvek sumdawnnak ṭuanvo khal ka pe lo ding timi a langter. Eiruknak ruangah tiin Commander pawl a thianfaitermi cu thil mak a si lem lo nain ziangtik tiang ti rel thei loin thawng a thlakmi le an neihmi thil pawl a laksak thluh tiang ih hremnak a pekmi cu tuihlan ih thil thleng dah lo a si. Hivek a thil tuahmi ruangah ralhrang ralbawi commander pawl karlak beidonnak le rinhlelh awknak a suakter ih ralhrang pawlkom sungih rinsan awknak pawl tiang a siatsuah. Officer a tam tuk ruangah ralhrang ṭuannak ruangih hlawknak a hloter. Cuvek hlawknak pawl cu major sinak an thlen hnu lawngah an co. Cumi sinak hnuai ih ralhrang ralkap le an sungkawza pawl cu tlunlam bawi pawl ih phurrit phurbawmtu men fang hrawng lawng an si. Major cin ralhrang ralbawi pawl cu tuihlan ah ralhrang ralkap 100 ihsin 50 karlak an kut hnuai ah a um. Asinain tu ahcun 50 lawng an uk zo. Naypyidaw ih thusuak vekvek ih tuah commander pawl vek thotho in officer pawl khal ralhrang ralkap an luhnak ih hlawknak an co lo vivo. Hivek thil pawl hi Central ihsin thuneihnak hmuah kaih tum Min Aung Hlaing ih tumtahmi a hlawhtlingter thei ih dinhmun dik lo ruangah tla a si. Ralhrang sungih ṭuanbet vivonak hrangah sumdawnnak, social le khuaruahnak pawl a tluksiat rero caan ah thinlung lam le pawlkom parih rinsantlak sinak thawn bang aw hmanseh, cumi dinhmun cu Myanmar ralhrang pawl ih thu phunthum ahcun langsar takin a danglam aw. Pakhatnak, ralhrang ralkap zaran pawl cu an bei a dong zet zo. A tam sawn cu an umnak sakhan cu dothlengnak tuahtu pawl in an kulh thluh zo ruangah ei in le nuntu khawsaknak hrangih ṭulmi thil pawl daih aw nawn loin an um. A tam sawn cu ralhrang hotu Min Aung Hlaing hrangah an nunnak pe dingih phur zet zohman an um lo. Cule anmah vek Kawl Buddhist pawl nasa takih hrem dingih ralhrang ralkap lut an si lo cu a fiang zet. Curuangah ralram ih ralhmai nortu pawl sung ihsin lamdang ih ṭang, tansuak le surrender pawl a suakter ih ralhrang pawl ih raldo theinak a tlasiater zet. Pahnihnak, middle officer pawl cu dothlengnak tuahtu pawl in a kau zetmi an hmunram pawl an laksaknak 1027 operation hlan ahcun rinsan tlak zet an sinak an lungput pawl an langter. 1027 operation hnu an sun tuk ruangah a tam zetmi kefeh ralkap Dakasa le Sakakha ralbawi tampi cu kaih thluh an si. Curuangah battalion tampi an surrender thluh. A hleice in caan rei lo te sung lawng do in an surrender ih Lashio le nisuahnak saklam ralhrang hmun Yamakha tluksiatnak a suakter. Santhuan thu khal ih um dah hrih lomi sunnak a si. Cumi thil ruangah officer cin ralhrang pawl an thin a phangter ṭheh. Asinain mimalte sawn lawngin an langter ngam. Commander pawl hrang khalah an duhdan vek ih fehsuak ding an harsa zet. An tansuak asile dothlengnak tuahtu pawl ih pek dingmi hremnak le an sungkua pawl parah ralhrang pawl ih tuahdan ding pawl ruah ah an awloksong ṭheh ve. Cuvek dinhmun a si ruangah Min Aung Hlaing cun tontemi tampi nei zo commander pawl cu an hmunram a thlengsak, a cawlter ih hrekkhat cu a kai. Ralram ih feh dah hrih lo pawl khal a ret. Cuvek ih thleng awknak pawl ruangah ralhrang pawl ih raldo thiamnak a tlasiater zet. A netnak ah middle officer pawl sung khalah rinsan awk lonak a tam vivo ruangah a rei hlanah pawlkom a siatter thei ding a si. Pathumnak, a hleice in Naypyidaw ih um sinak sang officer pawl cu Lashio khuapi tluksiatnak le dothlengnak tuahtu pawl in Mandalay khuapi ih operation an tuah hlan sung cu him zet ah an ruat. Lashio khuapi tluksiatnak cun ralhrang pawl bei a dongter zet. Middle officer pawl a tuah vek tho in Min Aung Hlaing cun sinak sang officer pawl cu hmunram ṭhawnsaknak, kaih le sinak ihsin colhternak pawl tuah in a thuneihnak a langter ih rampi thuneihnak a lak hnuah commander 100 cu an ṭuannak hmunram a ṭhawnsak ih 50 lenglo cu a kai ih an sinak ihsin a cawlter. Pyin Oo Lwin asilole hmun thupi deuh pakhat hrawng dothlengnak tuahtu pawl ih kut sungah thleng sehla ralhrang pawl cu ding thei nawn lo dinhmun tiang an thleng thei. Tuihni tiang dothlengnak tuahtu pawl hnenih ṭangsaltu ralhrang 5800 hrawng, ralhrang ralkap tansuak 15000 hrawng le do ṭul lo ih surrender pawl khal hmuh ding a tam. Ralhrang pawl in tualsung mipi pawl parah do awknak tuah bet thei nawn lo dinhmun a thlen hlan hivek ih cangvaihnak pawl cu commander pawl le sinak sang ralhrang ralbawi pawl sungah a um bet vivo a ṭul zet. Rinsan awk nawn lonak le tlunlam thu thlun nawn lonak langternak pakhat a simi khatlam pawlkom ih ṭang le tlansuahnak pawl cu caan ṭha zoh thiam a ṭul zet. Tlansuak dingih thuṭhencatnak suaktertu pawl cu ralhrang pakhat ciar ih harsatnak pahtang thei dan bang aw lo hmanseh, a tel theimi thu pawl kan sim ding. Anmah kai ih thah an si thei timi ruahnak asilole ralhrang in nehnak a co ding timi ruahnak. Sumdawnnak le nuntu khawsaknak ih ṭhathnemnak pawl cu pek awkmi manmual thawn mil awk lonak, dothlengnak tuahtu pawl thawn him zet ih pehtlaih awknak tuah thei. Dothlengnak tuahtu pawl ih kilhim zonak hmunram ah him tein ṭhawn thei. An ṭhawnnak hmunram ah dothlengnak tuahtu pawl asilole tualsungmi pawl in an cohlang thei maw, cohlang thei lo timi ruahnak. Dothlengnak tuahtu pawl cu an lamṭangtu pawl, a tantu pawl le ralram ih an kaihmi pawl cohlang dingin tampi an bawm ko nain minung a tam vivo tikah a hlan tlukin an bawm thei nawn lo. An hnenlam ṭangsaltu pawl, a tantu pawl le ralram ih an kaihmi pawl ih ṭulmi pawl direct ih bawm theitu leitlun ramdang pawl thawn pehtlaih awknak ṭha an nei tuk lo. Sumdawnnak, pehtlaih awknak le khuaruahnak thawn pehpar awmi thuhla pawl ih hleiah ralhrang pawl cu an dinsuak theinak ding hrangah nasa takin harsatnak an tong ṭheu. Harsatnak tampi lak ihsin phunthum pawl cu, pakhatnak, zohman ih theih cia loin sakhan sungih sungtel pawl thlengsak. Pahnihnak, ralram feh ralhmai nortu pawl ih sungkua pawl cu thlah zalen men lo ih ralram ihsin khatlam ṭangtu pawl ih sungkua pawl cu hremnak nasa tak an pe. Cule ralram feh pawl cu thlahlawh an pe lo ih an sungkua pawl hnenah an pe. Pathumnak, ralhrang ralkap pawl umnak hmun ṭhawnsaknak le khatlam ṭang le tlansuak tumtu pawl nasa tak ih hremnak pek le zohthup ringringnak pawl a si. Ralhrang pawl ih institution cu caan tawite sungah a tlusia men lo ding. Asinain ralhrang pawl cu an dinhmun a siat vivo hnu ahcun dothlengnak tuahtu pawl ih operation hnuai ah an sungbet sinsin lai ding. Netabik ah ral an sun reromi cu a hleice in commander pawl ih suahnak lamzin a danglamter ding ih ralhrang pawl ih tluksiatnak asilole thlengawknak maksak tak a thlengter ding. Ziangtikah ziangvek a cang ding ti sim har hmanseh, ralhrang ralkap pawl hrangah khuaruahnak, sumdawnnak le a dangdang pawl a hlo vivo hnu asilole ralram ih thi le hriamhma ngah tam in hringhronak a tam sinsin tikah cun an hrangah lamzin hril ding um nawn loin tuah dingmi pawl an tuah ding a si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.